Pathien malsawmna tam tak ei hang dong a. Unaunu Lalremmawi Hmar a damnawna chungchanga ṭhangpuitu ding ruol le pai ei hang zawng a. 1000, 2000 khawm ei hmu kai ka beisei naw kei lem chun. Pathien malsawmna ei hang dong tak zet a, a damnaw nu khawm ni sien la, Pathien i hriet a nih ti hi ka hang ti nuom a. Pathien malsawmna tam tak a hang dong a, ama lunginsiettuhai zarin. Tangka cheng 6460 lai zet a hung inlawi a. Tu hi, hi hi envelope-in hang sie kan ta, hospital-a kan van hlan ding a nih. Sumhai khawm kei dawk la. Hospital-a, Haflong Civil Hospital-a feng kan ta, kan inhlannahai khawm video kan hung cover ding a nih ti chu a hmasan ka hung hril ni sien la. Chun petuhai po po Pathienin malsawmna tam tak dong seng dingin a thar a tharin ka hung ngen nawn cheu a. Hma tieng pei khawm ṭhangpui ngaihai ṭhangpuitu ni pei dingin a thar a tharin ditsakna petuhai po po ka hung hlan thar a nih. Le hi zani zan khan nang a ta ding live stream hai ei hang ti a. Pathien malsawmna ei hang dong a, ring nekin tangka sumhai khawm kha ei hang hmu rawn a. Malsawmna tam tak ei hang dong a. Hi kha chau ni la khawm ṭhangpuitu tam tak an um a nih ti kha nang khawm a theinghil naw la. I kuoma Pathien a um zing a nih ti hi kei khawm a kan hmai naw a. A san chu zani zan thil ei hang thaw kha kei a zar ni loin nang a hmangaituhai zar le Pathien zar ei hang zo a. Cheng 6460 a ni a, nakie khan cheng 50 a hung lawi sa chun. Cheng 4500 le cheng 10 tina ang an ti chu. Chu chu po chu Pathien malsawmna a ei hang dong a. Hi i dampui ngei ka beisei a. Dampui ngei dingin Lalpan malsawm sien la che hi ka hang hlan che.